Widih, lihat teman-teman. Ada tumpukan mainan hewan berlumpur. Wow, rainbow color. Oke teman-teman, ini semua mainan hewan berlumpur. Nah, di sini sudah ada tempatnya. Ayo kita kumpulkan. Blue color, green color, yellow color, red color, orange color. Gokil sih. Wow, bebek sepertinya. So nice. Widih, ini ayam sepertinya. Wah, ada tangannya. Wadidaw, ini beruang sepertinya. Oke teman-teman, tinggal satu lagi, berkotak-kotak. Nah, coba lihat semua mainan hewannya sudah kita kumpulin. Ayo kita bersihkan. Wow, lihat teman-teman, di sini sudah ada air bersih. Nah, ini main berlumpurnya. Ayo kita bersihkan. Langsung bersih, keluarlah seekor kuda. Beautiful. Kita lanjut lagi ya teman-teman. Wow, hewan apa ini? Seekor badak. Gokil sih. Oke teman-teman, ini yang selanjutnya ya. Wow, hewan apa? Ternyata seekor kerbau. So nice. Kita bersihkan lagi. Seekor beruang. Mantul. Nah teman-teman, ini ada yang besar. Wihei. Lihat teman-teman, yang ini seekor zebra. Wih, mantap sekali. Ini yang selanjutnya ya. Wadidaw, seekor panda. Mantap. Widih, berlumpur sekali. Wadidaw, sudah bersih teman-teman. Yang ini gajah. Widih, tur mantul, mantap betul. Oke teman-teman, kita bersihkan lagi. Keluarlah kambing. Seekor goat. Mantap. Ini selanjutnya teman-teman. Wadidaw, lihat teman-teman, ini hewan purba sepertinya. Wow, seekor mamut. Oke teman-teman, kita lanjut lagi ya. Seekor harimau. Gokil sih. Ada hewan apa ya teman-teman? Widih,
Ternyata seekor ayam. So beautiful. Nah, kita lanjut lagi teman-teman. Seekor bebek. Ih, gokil sih. Yang ini ada tangannya. Wadidaw, orang hutan. Wih, mantap. Seekor singa. Wadidaw. Kita lanjut lagi teman-teman. Keluar seekor sapi. Ini hewan apa lagi? Wih, ternyata ada seekor ular. Gokil sih. Seekor kanguru. Oke teman-teman, kita bersihkan yang berkotak-kotak. Wih, sudah bersih lagi teman-teman. Ini palutor. Wow, ini hewan apa ya teman-teman? Widih, seekor harimau putih. Nice. Ini unta teman-teman. Oke, tinggal satu lagi. Wadidaw, seekor Stegosaurus. Oke teman-teman, coba lihat semua mainan hewan berlumpur sudah kita bersihkan. Terima kasih yang sudah menonton. Jangan lupa like, share, and subscribe.